Iya ku nakennaki musibah, nakennaki abala, justru kan pada iya butongan mello doang. Pada nappa tongenni iyabbu mello doang lokka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ku natujuki ujian. Iya. Mungkin biasana sempajatta ya standar-standar, iya. Sempajang wajibna tongemmi, berejama'na. Tapi iya ku engka musibah, merejjing-rejjingi sedding, oh biasa tu ya perengni moto massempajang-sempajang tahajud. Sikkiri tai tambah-tambah ini nasaba engkana misalnya purana fagguruangi ustaz makkeda nigi-nigi baca wedding masagena-sagena dallena. Akhirnya bertambah zikirnya. Tambah sikkiri ta, tambah ibadah ta, nasaba mage engka paccobata. Nah, jadi aja tasalah paham, makkeda nacobaki Puang Allah Ta'ala, tennana karena nacecceki, tapi napojimi, nelorami Puang Allah Ta'ala, pada mareppe lokka ri awalena. Nah, makkedani Puang Allah Ta'ala akhir ayat, iyaro onna to engkai natuju nyameng, magello pakkasianna natuju musibah, ternyata takkalufai lokka ri Puang Allah Ta'ala.